اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري، فلهذا السر أدعو في يساري وعساري. أنا عبد صار فخري ضمن فقري واضطراري. يا إلهي ومليكي أنت تعلم كيف حالي، وبما قد حل قلبي من همومي واشتغالي، فتداركني بلطف منك يا مولى الموالي. يا كريم الوجه غثني قبل أن يفنى اصطباري. يا سريع الغوث غوثا منك يدركنا سريعا، يهزم العسر ويأتي بالذين أرجو جميعا. يا قريبا يا مجيبا يا عليما يا سميعا، قد تحققت بعجزي وخضوعي وانكساري، لم أزل بالباب واقف فارحما ربي وقوفي، وبوادي الفضل عاكف فأدم ربي عكوفي، ولحسن الظن لازم فهو خلي وحليفي وأنيسي وجليسي طول ليلي ونهاري. حاجة في النفس يا رب فاقضها يا خير قاضي، وأرح سري وقلبي من لظاها والشواضي، في سرور وحبور وإذا ما كنت راضي، فالهنا والبسط حالي وشعاري ودثاري. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Terima kasih kepada Syekh Mahmud Wasabi yang menyampaikan tazkirah ataupun tausiah pada sebentar tadi. Jadi kalau orang kata ish macam pernah tengok dalam TV, memang dia, memang Syekh Mahmud dalam TV. Jadi untuk tidak melengahkan masa, kita menjemput tetamu yang saya rasa pertama kali datang ke negeri Kedah, Ahlan wa sahlan Habib Ahmad bin Muhammad Al-Kaf bersama dengan teman sepengajian. Jadi untuk tidak melengahkan masa, waktu dan tempat kami persilakan insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin wal ashab. Salatan wa salaman tarfa'u bihima bainana wa bainahul hijab wa tudkhiluna bihima alayhi min awsa'i bab وتسقينا بهما بيده الشريفة أعذب الكؤوس من أحلى شراب. Alhamdulillah atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala curahkan dan berikan kepada kita semua. Alhamdulillah atas nikmat Islam, nikmat di mana kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan beriman kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nikmat yang luar biasa yang Allah berikan kepada kita. Tadi sama-sama kita telah mendengarkan tausiah yang mulia dan hebat dan agung mengenai sosok yang paling mulia, yang paling istimewa, yaitu Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita telah diberitahukan, ditunjukkan bahawa Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Sayyidul Anbiya wa Sultanul Anbiya. Beliau adalah Sayyid, pemimpin para nabi-nabi dan sultannya para nabi sallallahu wasallam wa barak alaihi wa ala alihi. Dan kita semua mendapatkan keberuntungan yang besar, dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai umatnya kekasih Allah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan beliau kita mendapatkan keistimewaan, pilihan-pilihan dari Allah Subhanahu wa taala berkatnya Nabi Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi. Maka itu kita diminta oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menghormati, mengagungkan, memuliakan sosok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak boleh memandang Rasulullah seperti kita memandang kepada orang biasa. Kita harus istimewakan bicara kita dengan Nabi. Pandangan kita kepada Nabi kita bedakan, kita tidak samakan dengan pandangan dengan orang biasa. Harus dimuliakan. Sehingga pernyataan dengan jelas Allah sebutkan di dalam Al-Quran, An-Nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim. Sesungguhnya sang Nabi, Nabi Muhammad SAW lebih harus diutamakan oleh setiap orang-orang mukmin di atas dan melebihi diri mereka sendiri. Nyawa mereka relakan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka wajib menghormati Nabi Muhammad sallallahu wasallam wa barak alaihi wa ala alihi. Dan agama, ibadah kepada Allah tidak diiringi, tidak disertai dengan kecintaan dan ta'zim kepada Nabi Muhammad, ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibadah kita menjadi tidak berharga kalau kita tidak menghormati Nabi Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi. Dan ini bukan berlebihan. Ini pernyataan semuanya didapatkan di dalam Al-Qur'anul Karim. Ketika Allah Subhanahu wa taala menceritakan bagaimana dan mendidik para sahabat agar beradab di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu
la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Dengarkan ayat ini. Cukup ayat ini menunjukkan betapa besar dan agungnya Nabi Muhammad di sisi Allah, dan ibadah kita tidak ada harganya di sisi Allah kalau tidak disertai ta'zim dan pengagungan kepada sosok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa itu? Kurang lebih maknanya, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kalian mengangkat suara, berbicara lantang, bicara keras melebihi suara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di depan Nabi bicara sopan pelan-pelan. Tidak boleh mengangkat suara. Kenapa? Karena orang yang mengangkat suara menunjukkan ketidaksopan, tidak sopan, kurang ajar, tidak hormat kepada Nabi Muhammad SAW. Kata Allah, jangan kalian angkat suara kalian di atas suara Nabi Muhammad SAW. Jangan pula kalian tajharu lahu bil qaul, bicara dengan beliau dengan ucapan-ucapan kajahri ba'dikum li ba'd, seperti ucapan kalian satu sama lain. Kalian kalau bicara satu sama lain silahkan bicara, tapi kata Allah, jangan jadikan obrolan kalian, bicara kalian dengan Nabi seperti bicara kalian dengan satu sama lain. Jangan. Jadikan lebih istimewa, lebih terhormat. Ada apa ya Allah kalau seandainya kami tidak melakukan hal tersebut, apa yang akan terjadi? Kata Allah, ancamannya antahbata a'malukum, amalan-amalan kalian akan gugur, akan dihilangkan, sepertinya tidak ada. Salat, tahajud, tilawah, zikir, jihad fisabilillah, semua amalan luar biasa. Tapi kata Allah, itu semua kalau kalian tidak hormat kepada Nabi Muhammad, maka itu semua tidak berharga di mata Allah Subhanahu wa taala. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala. Karena itu para sahabat luar biasa memandang kepada Nabi Muhammad benar-benar seperti qaulus syair, basyarun la kal bashar. Beliau manusia tetapi bukan seperti manusia biasa. Rambut beliau tidak seperti rambut orang biasa. Keringat beliau bukan seperti keringat orang biasa. Sentuhan tangan beliau tidak seperti sentuhan tangan orang biasa. Ada seorang sahabat ya yang bernama siapa? Abu Mahdhurah. Dia waktu muda pernah diusap oleh Rasulullah, disentuh dari atas kepala sini, tidak pakai peci, tidak pakai penutup kepala, diusap oleh Rasulullah dari badannya, wajahnya sampai ke tubuhnya, sampai ke dadanya. Dan dia selalu berbangga, saya pernah disentuh oleh Nabi Muhammad SAW. Kalau orang biasa bilang, oh, sentuh aja, apa bedanya? Terbiasa-biasa saja sentuh. Tidak. Bahkan apa? Ini yang lebih ekstrim. Apa yang dia lakukan? Seumur hidup dia tidak mau memotong rambut yang pernah disentuh oleh Nabi Muhammad SAW. Jadi bagian depannya ini, kata para sahabat, kata orang yang meriwayatkan, kalau dia duduk, itu waktu usianya sudah besar, sudah tua, kalau dia duduk, itu rambut depan kalau dibuka sama dia sampai ke bawah, ke lantai. Ditanya, ini rambut aneh sekali. Kenapa engkau biarkan rambutmu seperti ini, tidak engkau gunting rambutmu? Tidak, rambut ini yang ujungnya pernah disentuh oleh Nabi Muhammad SAW, maka aku tidak akan mencukurnya, memotongnya sampai aku wafat membawa rambut tersebut. Sallu ala Nabi Muhammad. Sahabat melihat Rasulullah istimewa, bukan manusia biasa. Rambut beliau, rambut. Kalau kita apalah rambut, ya rambut mau buat apa? Di mata sahabat rambut Rasulullah bukan sesuatu yang biasa. Rasulullah membagikan rambut beliau, sengaja memberikan kepada para sahabat. Ya, ketika Hajjatul Wada' Rasul sallallahu wasallam mubarak alaihi, beliau mencukur rambutnya, cukur habis. Karena memang sunnahnya lebih afdalnya seperti itu. Beliau membagi-bagikan rambutnya kepada para sahabat. Ya. Disebutkan ya, salah satu sahabat ada yang diberikan separuh daripada rambut sebelah kanannya Nabi, diberikan kepada satu orang saja. Ya, salah satu sahabat, saya lupa sekarang namanya. Dan yang lainnya kata Rasulullah, yang ini bagikan kepada fulan, bagikan kepada ini. Semua para sahabat berlomba-lomba ingin mendapatkan beberapa helai dari rambutnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
disebutkan bahwa salah satu sahabat yang dulunya memusuhi Nabi Muhammad SAW, dulunya sangat keras terhadap Nabi Muhammad SAW, ya, Suhail bin Amr, dulu pernah berdebat dengan Nabi, mencaci Nabi paling lancar, lisannya itu tegas, cerdas dan juga fasih. Dia gunakan di masa jahiliyah, di masa belum beriman, untuk mencaci Nabi Muhammad SAW. Suhail bin Amr ketika itu sangat benci kepada Nabi. Anaknya masuk Islam, Abdullah bin Suhail dan juga Abu Jandal bin Suhail, mereka masuk Islam, tetap ayahnya tidak mau masuk Islam, memusuhi Nabi Muhammad SAW terang-terangan. Rasulullah mau datang untuk melakukan umrah yang pertama kali sebelum kejadian Sulhul Hudaybiyah. Akhirnya dengan perencanaan, Suhail bin Amr membuat kesepakatan janji dengan Nabi Muhammad, tetapi dengan bangganya dia merasa telah menjatuhkan kehormatan Nabi Muhammad SAW. Dengan cara apa? Kata dia, perjanjiannya boleh engkau masuk Mekah, tapi tahun depan. Lihat bagaimana Rasul udah datang, udah pakai baju ihram, sudah bawa unta-unta yang akan disembelih untuk dihadiahkan ke Mekah, sudah tinggal masuk saja. Apa susahnya? Enggak, kita ingin menunjukkan dan menghinakan Nabi Muhammad SAW. Mereka begitu tadinya. Diusir Rasulullah, tidak boleh, datang nanti tahun depan. Dan juga kalau ada yang beriman dari kami, dari kalian, dari kaum kami yang masuk mengikuti engkau, kemudian dia tidak mau, boleh dia kembali, tidak dilarang, harus dibiarkan. Ya. Kemudian kalau dari kami tidak boleh ada orang yang ke sana kecuali dengan izin dari keluarganya. Alhasil perjanjian yang kalau bahasa kita berat sebelah, tidak adil. Tapi Nabi SAW terima dan membiarkan. Ini Suhail, kata Sayyidina Umar, ya Rasulullah, izinkan saya memotong lisannya dia. Ini orang kurang ajar, bicara kepada Rasulullah lancang. Kata Rasulullah, jangan, biarkan. Nanti dia akan ada waktu, ada masa di mana engkau akan berterima kasih dengan ucapannya dia. Sallu ala Nabi Muhammad. Ini Suhail bin Amr, tadinya sangat benci kepada Nabi. Ketika Fathu Makkah masih memusuhi Rasulullah. Rasulullah sudah datang dengan kemenangan, dengan kekuatan, mereka semua tunduk, dia masih ikut melawan Nabi Muhammad SAW. Sampai dirayu oleh anaknya, sampai diberikan janji bahwa Rasulullah tidak akan membunuhmu. Dan apakah tidak nyata bahwa beliau adalah Rasulullah? Setelah itu beliau pun masuk Islam. Baru masuk Islam dalam beberapa waktu, bulan Ramadan masuk Islam karena Fathu Makkah di situ. Setelah kejadian tersebut beberapa bulan kemudian Rasulullah Hajjatul Wada. Ya, sekitar 6 bulan saja. Rasulullah Hajjatul Wada. Dalam Hajjatul Wada Rasulullah SAW membagikan rambutnya. Apa yang dilakukan oleh Suhail bin Amr? Ikut berebut mengambil rambutnya Nabi Muhammad SAW. Ya Allah, Sayyidina Abu Bakar ketika melihat Suhail bin Amr mengambil rambutnya Nabi, mencium-cium rambutnya Nabi dan meletakkannya di matanya, Sayyidina Abu Bakar menangis. Menangis terharu, senang. Subhanallah, ini orang yang dulu memusuhi Nabi, dia benci Nabi, dia selalu memerangi Nabi. Sekarang dia masuk Islam, bahkan menciumi rambutnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat jadikan rambut Nabi enggak sembarangan. Tahu enggak wasiat-wasiat mereka cukup ekstrim. Kalau kita lihat dari sekarang kayaknya wah berlebihan sekali, tapi itulah sahabat Rasulullah yang diajarkan untuk cinta dan ta'zim kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu sahabat ada yang mengatakan wasiatnya, wahai anakku, kalau saya meninggal, di sini, di tempat ini, di kotak ini ada rambutnya Nabi Muhammad SAW. Tahu, kalian taruh di mana? Kalau saya meninggal, taruh di bawah lisan saya. Masukkan mulut saya, rambutnya Nabi biar di situ. Kenapa? Biar saya nanti ketika di dalam kubur bisa menjawab mungkar dan nakir, berbicara dengan lancar berkatnya rambutnya Nabi Muhammad SAW. Ini kalau orang-orang yang ekstrim, anti ini dan itu, bakal berbicara apa sahabat ini? Syirikkah itu? Apakah perbuatan yang melenceng itu? Tidak.
Mereka tahu bahwa zatnya Nabi, tubuhnya Nabi pun bukan sembarangan tubuh, bukan sembarangan rambut, tetapi rambut muttasilun bi sayyidil mursalin. Rambut bersambung dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak sama dengan rambut-rambut yang lain. Sallu ala Nabi Muhammad. Mereka ta'zim kepada Rasulullah yang luar biasa. Melihat Rasulullah adalah sosok yang paling istimewa, yang paling hebat. Mereka kalau dalam keadaan susah datangnya kepada Nabi Muhammad SAW, dan Rasulullah tidak pernah marah. Tidak pernah Rasulullah didatangi oleh mereka. Ada yang minta hujan, ada yang kesusahan, ada yang sakit datangnya kepada Nabi Muhammad SAW. Ya, bahkan dari tubuh, ya, dari hal-hal yang kalau dari kita adalah sesuatu yang menjijikkan, sesuatu yang enggak enak. Keringat misalnya, siapa yang suka keringat? Musuhnya kita semua, ya. Kalau kita dibiarkan berkeringat 1 hari, 2 hari tidak mandi, apa yang terjadi? Gak ada orang mau dekat, ya. Walaupun cakepnya, gantengnya kayak apa, tetap aja orang gak enak baunya, tak mandi, tak nyaman, baunya tidak akan sedap. Tetapi kalau Rasulullah SAW tidak seperti itu. Ludah dan liur, kalau dari kita tidak ada. Ya, liur kita ya biasa saja, ya, bau busuk bisa-bisa. Waliyadzubillah. Tapi Nabi Muhammad SAW harum dan bisa mengharumkan orang lain. Sallu ala Nabi Muhammad. Ada suatu orang disebutkan bahwa dia ini punya istri, istrinya heran kepada dia. Apa heran? Kamu ini tubuhmu kenapa bau harum? Gak pakai minyak wangi apa-apa, nggak pakai pengharum apa-apa, tapi saya selalu mencium badanmu ini wangi selalu. Saya berusaha mandi bersih-bersih pakai minyak wangi paling bagus, paling mahal, tetap aja tidak bisa mengalahkan bau harum dari tubuhmu ini. Engkau bisa istimewa begini dari mana? Kata dia apa? Ini berkatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hah? Berkatnya Nabi bagaimana ceritanya? Waktu itu saya masih muda, itu saya sakit. Sakit apa? Gatal-gatal. Seluruh badan saya gatal, nggak sembuh-sembuh. Saya berobat tidak sembuh, datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lidzalika Nabi sallallahu alaihi wasallam tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha sallallahu wasallam wa barak alaihi. Benar-benar. Sahabat datang kepada Nabi, memang Rasulullah tabib. Memang Rasulullah buka dokter. Siapa yang sakit silahkan datang ke saya. Kan beliau Nabi. Tanya Quran, tanya hadis, tanya ilmu agama. Tapi mereka datangnya ke sahabat, datangnya ke Nabi. Ya Rasulullah, saya sakit. Apa sakitmu? Gatal-gatal seluruh badan, saya nggak bisa nyenyak tidur, saya nggak bisa nyaman, saya nggak bisa beraktivitas dengan baik karena sakit, gatal. Kata Rasulullah, duduk, lepaskan pakaianmu, buka bajunya dia. Duduk di hadapan Nabi Muhammad SAW. Rasulullah meniupkan beberapa ludahnya sedikit liurnya ke telapak tangan beliau SAW. Kemudian beliau usap dan gosok badan orang tersebut, depan dan belakangnya. Kata Rasulullah, pulang, kembali dalam keadaan sehat. Bukan sehat saja, dapat tambahan istimewa dari Nabi Muhammad, badannya selalu harum berkat liurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ya Allah, ini bukan dapat sembuh saja, ya, dapat bonus. Tambahannya yang lebih keren lagi, lebih bagus lagi apa? Badannya harum terus. Katanya, saya nggak perlu pakai minyak wangi apapun, tubuh saya menjadi harum. Dari semenjak itu hari sampai sekarang badan saya tetap harum berkat liurnya Nabi Muhammad SAW. Itu liur nyambung kepada Nabi. Bagaimana sosok Nabi Muhammadnya sendiri? Bagaimana bau harumnya tubuhnya Rasulullah SAW alaihi wa ala alihi. Kalau ini orang baru sekali kesentuh dengan Nabi. Karena itu para sahabat mengatakan kalau istri-istrinya Nabi istimewa semuanya. Kenapa? Mereka bersambung dengan Nabi Muhammad SAW. Badan mereka bersentuhan dengan badannya Rasul. Tubuh mereka berkaitan dengan Rasul. Maka itu Allah jadikan termasuk penghormatan kepada Nabi Muhammad. Bahwa apa? Diharamkan istri-istrinya Nabi untuk tidak boleh menikah setelah Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Ada apa? Kalau manusia normal biasa boleh, tidak dilarang, halal. Tetapi istri Rasulullah tidak. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, kata Allah. Enggak boleh.
Allah yang cemburu untuk Nabi Muhammad, dan ini keistimewaan dari Allah khusus untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di sini kita banyak mempelajari dan mengetahui betapa mulianya Nabi Muhammad dan betapa harusnya kita menghormati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ta'ziman Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, mengagungkan Rasulullah dan mengagungkan sunnah-sunnahnya Nabi. Jangan kita sekali-kali meremehkan sunnah-sunnah Nabi Muhammad SAW. Kalau engkau belum kuat, belum bisa istiqomah dalam sunnah Rasulullah, tidak apa-apa, tapi jangan meremehkan sunnah Nabi. Jangan sekali-kali mengucap hanya sunnah saja. Kan ini sunnah. Jangan ucapkan itu. Karena takutnya ucapan seperti itu sepertinya meremehkan sunnahnya Nabi Muhammad SAW. Jangan. Bilang iya itu sunnah Rasulullah SAW. Saya yang belum bisa mengerjakan. Saya belum kuat untuk mengamalkannya. Belum bisa istiqomah dalam melakukannya. Merasa malu kepada Allah bahwa saya belum bisa melaksanakan sunnahnya Rasulullah SAW. Karena sunnah Nabi walaupun itu sunnah dalam bahasa fikihnya, ya, memang tidak disiksa bagi orang yang meninggalkannya, tetapi kalau yang mengerjakannya dapat pahala, itu definisi fikih untuk hukum. Tetapi untuk amalia, untuk suatu tindakan kepada Nabi SAW, kita tidak boleh meremehkan sunnahnya Nabi Muhammad SAW. Bahkan kalau bahasa orang Indonesianya, kalau dia meninggalkan sunnah dengan meremehkan, bisa kualat. Tahu kualat tak? Apa? Hah? Tak tahu kualat. Kualat itu berarti apa? Terkena daripada keburukan, ya, terkena siksa atau terkena azab, ya, bencana, ya, terhadap penyebab dia melakukan ini. Apa itu? Dalam Sahih Bukhari, Sahih Muslim diriwayatkan ketika ada seseorang makan di hadapan Nabi SAW dengan tangan kiri. Makan pakai tangan kiri. Makan pakai tangan kiri hukumnya apa? Makruh, tidak haram. Tapi kalau sudah di hadapan Nabi dan urusannya ada perintah dari Nabi dan ada kesombongan untuk tidak mengikuti Nabi, hati-hati, bisa terjadi sesuatu yang fatal, yang berbahaya. Apa itu? Ketika dia makan di hadapan Rasulullah sebagai Nabi pemberi petunjuk, memberitahukan, kul biyaminik ya fulan, kul biyaminik, jangan makan pakai tangan kiri, makan pakai tangan kanan. Kata dia apa? Dengan kesombongannya, tidak mau mengikuti Nabi. Apa kata dia? La astati', saya tidak bisa, saya tidak bisa. Padahal tangannya sehat, tangannya bisa untuk makan. Kata dia, la astati', kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, la istata'ta. Rasul bilang, kalau begitu engkau tidak bisa. Apa setelah itu? Semenjak hari itu tangan kanannya jadi kaku dan tidak bisa bergerak lagi, lumpuh dan tidak bisa digunakan untuk makan lagi. Kenapa? Padahal kan yang dia tinggalkan bukan haram. Dia lakukan bukan sesuatu yang wajib, yang wajib tidak. Dia tidak meninggalkan wajib, dia hanya meninggalkan sunnah, yaitu makan dengan tangan kanan. Tetapi ketika sudah berhadapan dengan ucapan Nabi dan ada rasa meremehkan, tidak percaya, tidak hormat kepada ucapannya Rasulullah SAW, maka hal tersebut bisa menjadi bencana kepada orang tersebut, bisa jadi bahaya kepada orang tersebut karena tidak menghormati Nabi Muhammad SAW. Ayo mari kita ma'asyiral hadirin wal hadirat, dalam momentum Maulid Nabi Muhammad SAW ini kita perkuat lagi cinta dan ta'zim kita kepada Nabi SAW. Tentunya rasa cinta kepada Rasul, rasa ta'zim kepada Rasul tidak akan tertanam dan tertancap dan kokoh di hati kita kecuali kalau ada sabab musababnya. Tidak bisa seseorang mengatakan saya cinta Nabi, saya cinta Nabi, saya cinta Nabi, langsung jadi cinta kepada Nabi. Enggak bisa begitu. Harus ada sabab musababnya. Harus ada sesuatu yang menguatkan cintanya kepada Rasul. Begitu juga kepada keluarga kita dan anak-anak kita. Kita kan sekarang mengeluh. Sekarang alhamdulillah hadir dan hadirat yang hadir. Tapi kan masih banyak umatnya Nabi yang belum hadir, belum tahu tentang sosoknya Nabi Muhammad. Mereka yang ini sibuk dengan sekolahnya, yang ini sibuk dengan kuliahnya, yang ini sibuk dengan pekerjaannya, yang ini sibuk dengan mencari hartanya. Mereka melupakan Nabi Muhammad SAW. Mereka tidak kenal dengan Nabi Muhammad, tidak tahu tentang sosoknya Rasulullah SAW. Tidak cinta kepada Nabi Muhammad SAW. Sehingga banyak daripada pemuda, pemudi, muslimin, muslimat diajak kepada hal yang baik, mereka menolak, nggak mau. Kenapa? Udah,
Saya tidak mau. Bahkan sebagian yang lain meninggalkan sholat. Padahal status dirinya muslim, muslimah. Bukan sunnah lagi, sudah meninggalkan sholat. Melakukan hal-hal yang maksiat dengan terang-terang, dengan penuh bangga, dengan bahagia. Kenapa itu semua? Karena tidak kenal kepada Nabi Muhammad SAW, tidak cinta kepada Rasulullah. Orang yang cinta kepada Rasul, mengagungkan Rasul, tidak akan melakukan maksiat seperti itu. Kalaupun terjerumus dalam maksiat, dia akan bertaubat kepada Allah. Dia akan kembali kepada Allah. Dia merasa malu kepada Allah Subhanahu wa taala atas perbuatannya. Bagaimana caranya kita? Ini adalah tugas kita. Kita hadir maulid bukan sekedar hadir perayaan kembali sudah selesai, tidak. Bukan itu tujuan utamanya. Tujuan utamanya harus kita tambah, wajib kita tambahkan di dalam diri kita kecintaan kepada Nabi Muhammad, ta'zim kita kepada Nabi Muhammad, dan kita sebarkan hal tersebut kepada umatnya Nabi Muhammad SAW. Gak usah jauh-jauh, tidak perlu jauh. Yang kerabat dulu, keluarga kita, anak-anak kita. Bagaimana caranya kita pikirkan agar mereka kenal kepada Nabi Muhammad SAW. Keluarga kita, sanak famili kita, kita duduk bersama mereka. Adalah waktu setengah jam atau 30 menit, 40 menit, 15 menit duduk bersama mereka. Kita ngobrol, kita bicara tentang Nabi Muhammad SAW. Ya, ini kan orang-orang yang biasa hadir pengajian. Ibu-ibu juga perempuan-perempuan ini pada hadir pengajian. Banyak ilmu maklumat yang didapatkan. Ya, contoh tadi kita dari Syekh Mahmud, Masya Allah, riwayat tentang Rasulullah SAW begini-begini yang dicatat. Yang ini jadikan bahan obrolan dengan anak-anaknya. Tapi nggak usah panjang-panjang, nggak usah lama-lama. Karena kalau kelamaan nggak enak juga. Ya, ngobrol dengan keluarganya, ngomongin tentang Nabi 1 jam, ya anaknya capek. Tak mau. Panggil lagi nggak mau, kabur, lari dia. Kenapa? Lama bicaranya, bicara sebentar aja. Sebentar tapi rutin. Sebentar saja, menjelang tidur duduk bersama mereka. Ayo kita ngobrol Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu lahirnya begini, dulunya Rasulullah begini, Rasulullah mukjizatnya Nabi begini, mukjizatnya Nabi begini. Itu obrolan, walaupun 15 menit kita bicara dengan anak-anak kita, keluarga kita, itu akan menanamkan cinta kepada Nabi. Menanamkan ta'zim kepada Rasul SAW. Ketika mereka beranjak dewasa, kecintaan kepada Rasulullah ada dalam hatinya. Dunia dengan apa gejolaknya semuanya tidak akan menggerakkan hati mereka, karena cinta kepada Rasulullah tertancap dari dalam hati mereka. Sallu ala Nabi Muhammad. Ini kita niatkan, dari majelis ini kita hidupkan rumah-rumah kita dengan salawat kepada Rasul, dengan menyebut sang Nabi Muhammad SAW. Buku-buku tentang Rasulullah banyak sekali. Cerita-cerita mukjizat Rasulullah banyak sekali. Syama'il Nabi SAW sangat banyak. Tinggal prakteknya bagaimana kita sempatkan waktu duduk bersama keluarga kita, membicarakan tentang akhlak Rasulullah, membicarakan tentang adab Rasulullah SAW. Kenalkan mereka kepada Sayyiduna Muhammad SAW. Jadikan ini tanggung jawab kita. Jangan sampai anak saya, keluarga saya nggak kenal Nabi Muhammad, itu saya malu. Di hadapan Allah akan malu. Anak saya sekolah, tidak sekolah, kita malu. Tapi kalau anak kita tidak kenal Nabi Muhammad, kita biasa-biasa saja. Itu hal yang memalukan, hal yang tidak boleh kita seperti itu. Sehingga kita berniat, ya, dari majelis seperti ini, dari perkumpulan maulid semacam ini, kita tanamkan dan kita tancapkan di dalam hati kita kecintaan kepada Nabi Muhammad SAW, ta'zim kepada Rasulullah, dan kita sebarkan hal tersebut kepada anak-anak kita, sehingga kita semua nanti di yaumil qiyamah berkumpul dengan Nabi Muhammad SAW. Siapa yang tidak mau berkumpul dengan Rasulullah? Apakah ada di antara kita yang mau jauh dari Nabi? Kalau jauh dari Nabi berarti dekat dengan siapa? Kalau kita jauh dengan Nabi di hari kiamat, berarti dekat dengan siapa kita? Wal'iyadzubillah, kita semua ingin dekat dengan Nabi Muhammad SAW. Mengharap, sangat berharap kepada Allah, jangan sampai kita dijauhkan dengan Nabi Muhammad. Caranya bagaimana agar kita mendekat dengan Nabi Muhammad? Cinta kepada Rasulullah kita harus ta'zimkan, kita kuatkan, dan memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu wasallam wa barak alaih. Nas'aluhu subhanahu wa ta'ala ya akramal akramin wa arhamar rahimin. Allahumma kama jama'tana fi hadzal majma' al mubarak fajma'na ya rabbana
bil habibil a'zam bi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, sebagaimana Engkau kumpulkan kami dalam perkumpulan yang penuh keberkahan ini, yang penuh kebaikan ini, perkumpulan yang kita menyebutkan sosok kekasih-Mu yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jadikan pahala dan hadiah dari majlis ini adalah kami semua berkumpul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jangan Engkau pisahkan kami dengan Nabi Muhammad. Di padang mahsyar ketika semua orang berkumpul dalam satu tempat, celakalah kami kalau kami tidak melihat wajah Nabi Muhammad. Ya Allah, izinkan kami untuk melihat wajah Rasulullah dalam keadaan beliau ridha kepada kita, dalam keadaan beliau bangga kepada kita, dalam keadaan beliau suka kepada kita, cinta kepada kita, dan kita dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita dan keluarga kami ya Allah, kami dan keluarga kami ya Allah, seluruh orang-orang yang kami cintai ya Allah, kumpulkan bersama Nabi Muhammad. Jangan Engkau jauhkan kami dari Rasulullah. Jadikan kami beristiqamah di jalan yang diajarkan oleh Nabi Muhammad. Ya akramal akramin wa arhamar rahimin. Dan kita doakan juga semua daripada pengurus masjid ini dan juga para guru-guru, para masyayikh, mudah-mudahan Allah berikan panjang umur, sehat wal afiat kepada mereka semua dalam taat kepada Allah, dalam keberkahan yang melimpah yang luas dari Allah Subhanahu wa taala. Wa matta'na bi ulama'ina wa bi sulahaina ya akramal akramin wa farajakal ajil lil muslimin ya rabbal alamin. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه. يا سادتي لا تبعدوا الله الله عني فإني ابنكم الله الله أرجو الرضا يا سادتي الله الله من فضل ربي عندكم الله الله يا أهل ودي إنني الله الله في أرضكم بجواركم الله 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 شرف بيتكم الله الله في الذكر يتلى طهركم الله الله لقي المهانة كل من الله الله شهر العداوة ضدكم الله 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 أعلى قدركم الله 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 أعظم أجركم الله الله حاشا أضيع وإنني الله الله محسوبكم في داركم الله الله من زاركم نال المنى الله الله حشا يضام نزيلكم الله الله يا مرحبا يا سادتي الله الله ملأ الوجود ضياؤكم الله الله يا مرحبا يا مرحبا الله الله خير الجزاء جزاؤكم الله الله يا آل بيت محمد السعد في إقبالكم يا آل بيت محمد السعد في إقبالكم الله الله منوا علينا علينا حنوا علينا
منوا علينا حنوا علينا يا كرام منوا يا كرام حنوا يا كرام منوا يا كرام حنوا منوا حنوا نظرة إلينا منوا علينا حنوا علينا نظرة إلينا عطفا علينا منوا علينا بنظرة الله الله تحيي الفؤاد بسركم الله الله إن كنت عبدا مذنبا الله الله فالعفو كان لجديكم الله الله بالمصطفى لا تتركوا الله الله هذا النازل ببابكم الله الله يا آل بيت محمد الله الله السعد في إقبالكم الله الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Sallallahu alaihi. Terima kasih kepada Habib Ahmad bin Muhammad Al-Kaf. Jadi sebelum kita meneruskan acara kemuncak yang terakhir, iaitulah yang tausiah yang akan disampaikan oleh guru yang kita sayangi, yang kita kasihi, yang kita hormati, Tuan Guru Syekh Minuddin bin Abdul Rahim. Sebelum tu kita hadiahkan Al-Fatihah kepada almarhum guru yang mendidik cinta kita, Syekh Ahmad Fahmi Zamzam rahimahullah ta'ala, Tuan Guru Haji Saleh rahimahullah ta'ala, dan guru-guru kita yang lain. Al-Fatihah. Majlis dengan penuh takzim mempersilakan Tuan Guru Syekh Minuddin bin Abdul Rahim untuk menyampaikan tausiah yang terakhir. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الخلاصة من تهامة والمضلل بالغمامة والمتوج بالكرامة والمقدم للإمامة والمشفع في القيامة ونبي الرحمة وهادي الأمة وكاشف الغمة وإمام الأئمة وقمة كل قمة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله سبحانه وتعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما أنا رحمة مهداة أو كما قال. أما بعد. Yang dimuliakan Al-Fadil pengurusi majlis, Fadil Ustaz Hilmi, yang dihormati dan dikasihi Habib Muhammad Al-Kaf dari Indonesia, yang dihormati dan dikasihi Syekh Mahmud Usabi dari Yaman, yang dihormati dan dikasihi Tuan Guru Haji Johari Murad
daripada ulama Kedah kita, ya, yang dimuliakan juga Tuan Imam Masjid, mantan Imam, ahli jawatan kuasa, Cikgu Ishak, tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dikasihi sekalian. Pertemuan kita pada pagi ini untuk kita melahirkan kegembiraan dengan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan Allah menyuruh kita bergembira apabila kita mendapat limpah kurnia dan rahmat-Nya melalui firman-Nya dalam surah Yunus, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Allah suruh kita falyafrahu, bergembiralah apabila anda mendapat fadlillah, limpah kurnia, kelebihan, kemuliaan daripada Allah, wa rahmatih, dan apabila anda mendapat rahmat. Allah suruh gembira dengan rahmat. Salah satu tafsiran rahmat ialah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala dalam suratul Anbiya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dan tidak kami utuskan engkau melainkan rahmat kepada seluruh alam. Maka perhimpunan kita pada pagi ini adalah melaksanakan salah satu perintah Allah Subhanahu wa taala, melahirkan gembira dengan ulang tahun kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Disebutkan dalam syarah Barzanji, ada 4 keadaan iblis alaihi la'natullah meraung, menjerit, berteriak dan marah. Keadaan yang pertama ketika ia dilaknat. Keadaan yang kedua ketika ia diturunkan atas muka bumi. Keadaan yang ketiga ketika Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan keadaan yang keempat ketika diturunkan suratul Fatihah. Maka makhluk yang pertama benci kepada Maulidur Rasul adalah iblis alaihi la'natullah. Jangan kita menjadi orang yang berperangai macam iblis. Iblis dengar Maulidur Rasul benci. Kita dengar Maulidur Rasul, kita jangan benci. Bahkan kita suka, bahkan kita sokong, bahkan kita setuju, bahkan kita hadir dengan syarat pengisian yang diisi dalam program Maulidur Rasul itu merupakan pengisian-pengisian yang baik. Kita isi program Maulidur Rasul dengan bersalawat kepada Nabi SAW. Kita isi program Maulidur Rasul dengan memuji Nabi SAW dengan qasidah. Kita isi program Maulidur Rasul dengan jamuan makan kepada penceramah dan kepada tuan-tuan selepas program lagi. Saya pun tak boleh cakap panjang, saya makanan dah siap dah. Kita isi program Maulidur Rasul dengan ceramah-ceramah tentang kelebihan Nabi SAW. Semua pengisian itu ada dalilnya dan adalah pengisian yang baik. Mana dalil kita boleh pujian kalau Rasulullah itu baik? Dalam hadis Rasulullah bertanya sahabat, kenapa kamu berhimpun? Ma ajlasakum? Kenapa kamu himpun ramai-ramai? Jalasna nazkurullah ta'ala. Kami berhimpun untuk berzikir kepada Allah kerana Allah memberi hidayah kepada Islam. Kami berhimpun kerana wa nahmaduhu alaihi ala ma hadana ila Islam. Kami syukur, berhimpun kerana syukur Allah Ta'ala bagi petunjuk kepada Islam. Wa mannallahu bika alaina. Dan kami berhimpun kerana menyebut engkau adalah anugerah istimewa yang Allah bagi kepada kami. Maka Nabi SAW memuji dengan menyatakan Allah berbangga dengan perhimpunan kalian. Ini merupakan dalil bahawa berhimpun untuk memuji Rasulullah, memuji Allah dan Rasul dipersetujui oleh Allah dan dipuji oleh Nabi SAW. Dan ketika mana Nabi SAW dilahirkan, berlaku perkara luar biasa yang dilihat. Dalam hadis sahih diriwayatkan ibunya melihat cahaya daripada dirinya memancar sehingga Busra. Busra ini di Syam. Syam zaman dulu, zamanlah Jordan, Syria, Palestin, Lebanon itu kawasan Syam. Busra naik kapal terbang 2 ke 3 jam. Tapi Allah perlihatkan perkara luar biasa. Ibu Nabi SAW melihat cahaya pada hari kelahiran baginda, dilihat sehingga ke Jordan. Bukan sahaja ibu Nabi SAW melihat luar biasa tersebut, bahkan orang-orang yang kufur kepada Allah,
penyembah api yang apinya menyala 1000 tahun tidak terpadam. Orang Parsi, orang Majusi melihat hari kelahiran Nabi SAW terpadamnya api. Penyembah berhala melihat tersembamnya berhala pada hari kelahiran Nabi SAW. Dan pelbagai peristiwa-peristiwa yang luar biasa yang disebut sebagai irhasat, perkara luar biasa yang berlaku kepada para Nabi sebelum dia menjadi dilantik menjadi Rasul. Pada hari kelahiran Nabi SAW berlaku banyak perkara luar biasa. Maka Nabi SAW adalah afdalu khalqillah. Perhimpunan kita mensyukuri di atas anugerah tersebut, di samping kita memperingatkan kepada diri kita bahawa kita dikurniakan nikmat Allah yang begitu banyak yang tidak terhitung. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Di antara nikmat yang terbesar ialah nikmat kelahiran Nabi SAW yang membawa iman, Islam dan ihsan kepada diri kita. Allah berfirman dalam Al-Quran, wa dhakkirhum bi ayyamillah. Hendaklah kamu memperingatkan kepada mereka dengan ayyamillah, hari-hari Allah. Imam Tabari mentafsirkan dalam satu tafsiran ulama, dikendaki dengan ayyamillah ialah ni'amillahi wa alaihi. Peringatkan kepada manusia dengan nikmat-nikmat Allah. Di antara nikmat terbesar ialah ni'matu maulidir Rasul, nikmat kelahiran Nabi SAW. Dengan sebab kelahiran baginda berlakunya nuzul Al-Quran. Dengan sebab kelahiran baginda berlakunya peristiwa Badar. Dengan sebab kelahiran baginda berlakunya Isra' dan Mi'raj. Dengan sebab kelahiran baginda berlaku pelbagai peristiwa bersejarah selama 23 tahun. Dan sehingga Islam itu sampai ke dalam hati kita, Islam dan iman, disebabkan bermula daripada kelahiran Nabi SAW. Kelahiran para Nabi disebut dalam Al-Quran. Kelahiran Nabi SAW disebutkan dalam hadis. Dalam surah Maryam Allah berfirman, wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma yub'atsu hayya. Wassalamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'atsu hayya. Allah menyebut bahawa Allah kurniakan kesejahteraan pada hari Nabi Yahya AS dilahirkan, pada hari Nabi Isa AS dilahirkan. Kalau kelahiran kedua Nabi itu disebut dalam Al-Quran, kelahiran Nabi SAW lebih mulia kerana baginda adalah penerima dan penyebar Al-Quran. Nabi SAW berpuasa pada hari Isnin. Kenapa engkau berpuasa ya Rasulullah? Itu adalah yauma wulidtu, hari aku dilahirkan. Nabi SAW meraihkan hari kelahiran baginda dengan mengisi satu ibadat yang mulia, nama dia berpuasa sunat hari Isnin. Maka kita meraihkan kelahiran Nabi SAW dengan ibadat, kita berhimpun untuk bersalawat. Sesiapa yang bersalawat kepada Nabi SAW satu kali, dia akan pulang membawa 60 hadiah. Kalau 10 kali 600 hadiah. Kalau 20 kali 1000 hadiah lebih. Maka salawat kepada Nabi SAW dibaca dalam majlis Maulidur Rasul, dibaca di atas kereta, dibaca di dalam masjid, dibaca mana-mana tempat. Sekali baca salawat, Allah bagi 60 hadiah. Hari ini dengar ceramah Maulid panjang sangat, tak ingat ini sudah. Hadiah yang pertama, sesiapa yang membaca sekali salawat, Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Hadiah yang kedua, Allah ampunkan 10 dosa. Hadiah yang ketiga, Allah berikan 10 pahala. Hadiah yang keempat, Allah angkat 10 darjat. Hadiah yang kelima, diberikan pahala seperti memerdekakan 10 orang hamba. Hadiah yang keenam, mendapat 10 salawat daripada para malaikat. Kesemua 60 hadiah itu disebutkan dalam pelbagai hadis yang disebutkan oleh Al-Hafidh As-Sakhawi rahimahullah dalam kitabnya Al-Qaulul Badi'. Tu baru sekali baca salawat. Kita main majlis maulid bukan sekali, tentu lebih. 10 kali 600. 10 kali salawat tak sampai seminit dapat 600. Kita buat kerja seminit, satu hari RM600 belum tentu dapat. Allah Ta'ala begitu pemurah ketika mana kekasihnya disalawatkan oleh hambanya. Ketika para umat bersalawat kepada Nabi SAW, sebagaimana hadis riwayat Imam Ahmad, kita beruntung jadi umat Nabi. Nabi berasa beruntung jadi Rasul kepada kita. Sebagaimana disebut oleh Al-Fadil Syekh Mahmud tadi, hadis riwayat Imam Ahmad,
antum hadzi minal umam wa ana hadzukum minan nabiyyin. Kamu adalah habuanku daripada umat-umat yang terdahulu dan aku adalah habuan kamu di kalangan para nabi yang lain. Dan dalam kitab At-Ta'zim wal Minnah fi qawlihi ta'ala thumma latansurunnahu latu'minunna bihi wa latansurunnah, disebut bahawa Nabi SAW adalah semula-mula makhluk. Innama bu'istu ila nasi kafah, aku diutus kepada seluruh manusia, menunjukkan bahawa baginda adalah semula-mula makhluk. Al-Imam Nusairi ketika menyusun syair burdah sampai kepada syair yang berbunyi famablaghul ilmi fihi annahu basharun, ilhamnya terputus, ia tak nak sambung. Famablaghul ilmi fihi annahu basharun, maka tempat sampainya ilmu pada diri baginda, baginda adalah seorang manusia. Kita mengaji Rasulullah seorang manusia, tapi bila kita sambung menunjukkan manusia yang paling hebat dan luar biasa. Dalam Quran sebut sedemikian, qul innama ana basyarum mislukum, katakanlah aku manusia serupa kamu, tapi jangan berhenti tentu. Berhenti tentu kita anggap Rasulullah macam kita. Tapi bila sambung, qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya, aku dapat wahyu, kita tak dapat wahyu. Menunjukkan beza jauh antara kita dengan Nabi SAW. Baginda adalah semula-mula makhluk, kita adalah makhluk yang lekeh. Kita menjadi hebat kalau kita mendampingi dan mengikut baginda. Itu dalam Al-Quran. Dalam hadis pun sedemikian. Dalam kenyataan ulama pun sedemikian. Dalam kitab Mawahibul Laduniyah dikatakan An-Nabi SAW basyarun la kal bashar walakinnahu yaqutun bainal hajar. Baginda seorang manusia, tetapi bukan seperti manusia biasa, umpama batu delima antara batu-batu biasa. Dalam hadis menyebut ana sayyidu waladi adam wala fakhra, ana sayyidul bashar, ana sayyidu waladi adam, ana akramul awwalina wal akhirina ala Allah wala fakhra. Hadis Imam Tirmizi menyatakan, aku orang yang paling mulia di kalangan orang terdahulu dan terkemudian, aku sebut bukan kerana sombong dan angkuh. Wala fakhra, tafsiran pertama wala fakhra a'zamu min dhalik, tafsiran kedua aku sebut bukan kerana sombong dan angkuh. Maka Nabi SAW adalah semula-mula makhluk. Ketika Imam Busairi tidur bermimpi berjumpa Nabi SAW, Rasulullah menyuruh Imam Busairi sambung wa annahu khairu khalqillahi kullihimi, bahawasanya baginda adalah semula-mula makhluk. Dan kita mengulang ketika kita baca burdah, Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika, hujungnya khairil khalqi kullihimi, baginda adalah kekasih engkau, baginda adalah makhluk yang paling baik daripada semua jenis makhluk yang ada. Pujian itu diulang dalam pati dalam burdah. Selesai dia mengarang, dia bermimpi jumpa Nabi SAW, dia menghadiah kepada Nabi SAW kitab tersebut. Nabi SAW menyapu badannya yang ditimpa penyakit lumpuh, lalu ia sembuh pada ketika itu daripada lumpuhnya. Dia sembuh dengan sebab karang kitab puji Rasulullah. Dia sembuh dengan sebab dia tinggalkan satu khazanah yang berharga yang tersebar seluruh dunia, bermula daripada kenyataan amin tazakkuri jiranim bidhi salami mazajtadam anjara min muqlatim bidami, disyarahkan dan senarai syarah yang saya dapat lebih daripada 200 jenis seluruh dunia. Betapa berkatnya kitab burdah sehingga dibaca di rata-rata. Malam Jumaat di Bogor baca, di Petani baca. Tuan Guru Baba S. Panjang karang terjemah burdah. Tuan Guru Syekh Fahmi Zanzam karang terjemah burdah. Yang tak karang pun mereka baca tiap-tiap minggu. Ada yang setiap hari. Dalam burdah disebut fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'rib anhu natiqun bifami. Kelebihan Nabi SAW tidak ada sempadan yang boleh dituturkan oleh sebarang mulut manusia. Sejauh mana orang puji Rasulullah, pujian yang sebenarnya ada pada Rasulullah jauh lebih tinggi. Bahkan seorang ulama yang terkenal di Yaman, Habib Abdullah Al-Haddad, memuji Nabi SAW dan pujiannya dicatat di hadapan maqam Rasulullah sehingga hari ini. Nabiyyun azimun azzama ar-Rahman, nabiyyun azimun khulqul azim azzama ar-Rahman fi sayyidil kutubi, tulis depan maqam Rasulullah. Siapa yang ziarah Rasulullah tengok dalam gambar ada ayat Quran,
Ayat yang dibaca tadi, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ada ayat ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Ada ayat, ada syair di atas. Seorang nabi yang agung mulia, yang dimuliakan oleh Allah yang Maha Pemurah, akhlaknya akhlak mulia, dimuliakan oleh Allah yang Maha Pemurah, fi sayyidil kutubi, dalam ketua segala kitab, yakni Al-Quranul Karim. Imam Abdullah Al-Haddad min Ahlil Bait. Imam Abdullah Al-Haddad aqidah Asy'ariyah Maturidiyah, aqidah Ahlussunnah wal Jamaah. Imam Abdullah Al-Haddad mazhab Syafi'i. Imam Abdullah Al-Haddad penyambung tasawuf Imam Ghazali. Imam Abdullah Al-Haddad rahimahullah, Allah takdirkan pujiannya tidak dibuang dan diletak depan makam Rasulullah sampai hari ini. Menunjukkan apa yang dibawa oleh alim ulama kita, bahawasanya Nabi SAW semulia-mulia makhluk adalah merupakan satu kenyataan yang disepakati oleh ulama mu'tabar. Imam Al-Laqani menyatakan, wa afdalul khalqi 'ala al-itlaqi nabiyyuna famil 'ani syiqaqi. Semua ulama sepakat bahawa Nabi SAW semulia-mulia makhluk. Maka alangkah bertuahnya sekiranya kita dapat mengenali semulia-mulia makhluk. Dengan kita mengenal lebih hebat baginda, semakin bertambah cinta kepada baginda. Dengan kita cinta kepada baginda, kita dapat ittiba' dan mengikut baginda. Dan baginda menjamin al-mar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah. Seseorang itu akan bersama orang yang dicinta pada hari kiamat. Maka kita kenal Rasulullah dengan bertambah, supaya bertambah cinta. Dan menjadi tabiat sesiapa sahaja suka kepada yang hebat, suka kepada yang cantik, suka kepada yang elok, suka kepada yang baik. Maka ulama menyatakan tidak ada satu kebaikan dan kelebihan yang mulia yang ada kepada sesiapa melainkan Rasulullah yang nombor satu. Kita suka kepada seorang kerana segak, Rasulullah paling segak. Kita suka kepada seorang kerana suaranya merdu, Rasulullah suara paling merdu. Kita suka kepada seorang kerana pemurah, Rasulullah paling pemurah. Kita suka seorang kerana baik, Rasulullah paling baik. Tidak ada satu sifat mulia yang ada pada sesiapa yang menyukakan orang yang suka melainkan kat Rasulullah nombor satu. Saya suka kerana dia pemurah, suka bagi duit kat saya. Rasulullah selepas peperangan Hunain memberikan unta ratusan ekor kepada seorang sahabat. Safwan ibn Umayyah dapat 300, Abu Sufyan dapat 300, ada yang dapat 100 ekor unta. Sehingga kan ada Arabi kata, ya qaumi aslimu fa inna Muhammadan a'ta 'ata'a man la yakhshal faqr. Wahai kaumku, jom kita masuk Islam. Muhammad memberi satu pemberian orang yang tak takut fakir. Dia dapat berjuta-juta ringgit. Dapat kambing antara dua gunung. Satu stadium dapat. Rasulullah orang yang paling pemurah. Kalau kata saya suka si fulan kerana segak, hadis kata ma ba'atsallahu nabiyyan illa kana hasanal wajhi wa hasanas sauti wa kana nabiyyukum ahsanahum wajhan wa ahsanahum sauta. Allah tidak melantik seorang rasul dan nabi, seorang nabi melainkan mesti nabi itu wajahnya kacak handsome, mesti suaranya merdu, dan nabi kalian orang yang paling kacak dan paling merdu suara. Nabi Yusuf paling kacak di kalangan para nabi. Nabi kita 2 kali ganda Nabi Yusuf, kata Imam Qustullani dalam kitab Al-Mawahibul Laduniyah. U'tiya sayyiduna Yusuf syatra ma u'tiya nabiyyina sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah dapat 2 kali ganda, Nabi Yusuf separuh. Nabi Daud suaranya merdu, Nabi kita lebih merdu, kata Imam Mula Al-Qari seketika mensyarahkan Syama'il Muhammadiyah. Maka tidak ada satu benda yang menyukakan kita kepada sesiapa melainkan kat Rasulullah nombor satu. Maka kalau kita suka kepada orang kerana dia baik, Rasulullah paling baik. Kita suka kepada orang kerana tubuh badan, kerana berani, Rasulullah paling berani. Kerana dia gagah, Rasulullah paling gagah. Maka ulama menyusun beberapa ilmu tentang kelebihan Nabi SAW. Bermula dengan ilmu syama'il, ilmu tentang rupa paras yang zahir dan akhlak yang batin. Antara kitab yang terkenal Syama'il Muhammadiyah karangan Imam Tirmizi, begitu juga Wasailul Wusul kan Imam Yusuf bin Nabhani dan kitab-kitab yang lain. Yang kedua ilmu dalail, ilmu mukjizat, perkara luar biasa. Imam Nawawi kata saya jumpa lebih dari 1000 hadis tentang mukjizat Nabi SAW. Imam Al-Baihaqi karang 7 jilid kitab nama Dalailun Nubuwah. Ilmu yang ketiga ilmu al-fadail, ilmu bahawa Nabi SAW semulia-mulia makhluk. Dalalatul Quranil Mubin ala an Nabi SAW afdalul alamin. Bukti daripada 30 juzuk Al-Quran menunjukkan Nabi SAW adalah makhluk yang paling mulia. Ilmu yang keempat ilmu al-khasais,
ilmu tentang sifat-sifat khusus yang istimewa yang Allah bagi kepada Nabi SAW disusun oleh Imam Suyuti, antara imam yang menyusun sedemikian. Di samping ada kitab-kitab lain seperti Al-Lafdhul Mukarram dan sebagainya. Imam Suyuti karang kitab Khasa'isul Kubra 2 jilid, 94 tajuk, lebih pada 3,000 hadis, disyarahkan lebih kurang 7 atau 8 jilid. Nama kitab itu Al-Khasa'isul Kubra. Menunjukkan kepada kelebihan Nabi SAW. Ada orang kata tak sadut sambut maulid, Rasulullah tak nak buat. Rasulullah nama baginda disambut di 7 lapisan langit. Nama baginda ditulis di kaki arash. Nama baginda ditulis di pintu syurga. Nama baginda ditulis di daun-daun di dalam syurga. Syurga, arash, 7 lapisan langit meraihkan dan merayakan Nabi SAW. Dalam banyak hadis disebutkan sedemikian. Cincin Nabi Sulaiman ditulis nama Nabi SAW. Nabi Adam nak berkahwin dengan Sayyidatina Hawa. Malaikat kata tak boleh, banyak mas kahwin. Apa mas kahwin perkahwinan saya dengan Hawa? Perkahwin hendaklah baca salawat kepada Nabi akhir zaman sekian kali. Nabi SAW, kuntu nabiyyan wa adamu bainar ruhi wal jasad, atau wa adamu labun jadilun fi tinatih. Aku dilantik menjadi nabi ketika Nabi Adam dan belum jadi ditiup ruh ke dalam jasad baginda. Dan Nabi SAW merupakan semulia-mulia makhluk kerana seluruh para Nabi dituntut beriman dan menolong baginda kalau sempat bertemu baginda, sebagaimana ayat yang dibaca oleh Al-Fadil Syekh Wasabi tadi. Dan dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj, aku dilantik menjadi imam kepada para Rasul ketika Nabi nak naik Burak kelupuk. Maka malaikat Jibril kata kepada Burak, wahai Burak, tidak ada orang yang paling mulia yang akan menunggangimu. Yang akan menunggangimu adalah semulia-mulia makhluk Allah Ta'ala. Baru dia jadi sengak. Itu kenyataan yang begitu jelas bahawa Nabi SAW afdalu khalqillah. Maka ketika kita belajar Khasa'isul Kubra, peristiwa kehebatan Nabi SAW, kita mengenali satu persatu lebih hampir 4,000 hadis, lebih daripada 3,000 hadis tentang kelebihan Nabi SAW. Antara ilmu tentang kelebihan Nabi SAW adalah ilmu sirah. Ilmu tentang riwayat hidup baginda semenjak dilahirkan sampai wafat. Ada 1 jilid, ada 4 jilid, ada 10 jilid. Subulul Huda war Rasyad 1 jilid, 1000 muka surat ada, 600 muka surat ada, berbelah-belah jilid. Imta'ul Asma' lebih daripada 20 jilid. Cerita tentang riwayat hidup Nabi SAW. Seekor kaldai milik Rasulullah terjun dalam telaga bunuh diri bila Rasulullah wafat. Dia kenal dan sayang pada Rasulullah. Dia kata hidup pun tak guna, dia bunuh diri. Tapi dia tak bersalah kerana dia kaldai. Kaldai pun kenal hebat Nabi SAW. Bunuh diri kerana tuan dia meninggal. Disebut dalam kitab Subulul Huda war Rasyad. Maka ketika kita belajar tentang Nabi SAW, kita mati dulu ilmu tentang Rasulullah tak habis. Kitab sirah dibahaskan satu persatu, begitu banyak. Maka kita dapati bahawa sambutan kita kepada kelahiran Nabi SAW hanyalah setitik air daripada lautan yang luas. Fala in madahtu Muhammadan bimaqalati falaqad madahtu maqalati bimuhammadi. Fala in madahtu Muhammadan biqasidati falaqad madahtu qasidati bimuhammadi. Fala in madahtu Muhammadan bikitabati falaqad madahtu kitabati bimuhammadi. Jika aku memuji Nabi Muhammad dengan tulisanku, dengan kata-kataku, dengan qasidahku, sebenarnya aku memuji qasidahku dengan Nabi Muhammad. Maka ketika kita memuji Rasulullah, ketika kita belajar tentang Rasulullah, ketika kita memahami Rasulullah, ketika kita mengamalkan jalan Rasulullah, sebenarnya kita meninggikan diri kita dengan berkat Rasulullah. Sebab itu kita dengan Rasulullah perlu kita sebut sepanjang hari, setiap hari, siang dan malam. Walaqad warafa'na laka dzikrak, kami angkat sebutan namamu. Ulama menyatakan Nabi SAW mentafsirkan bahawa tidak disebut nama Allah melainkan disebut itu Nabi SAW. Ilmu sirah, ilmu tentang riwayat hidup Nabi SAW. Ilmu tentang ghazawatir Rasul, peperangan Nabi SAW. Ilmu tentang tibbun nabawi, perubatan Nabi SAW. Makanan Rasulullah. Tak sah saya dengar kata pening, alhamdulillah lega. Berkat Maulidur Rasul. Kalau tuan-tuan pening, ambil cuka. Tapi bukan cuka getah. Mau cuka getah masuk kubur terus. Cuka apple. Pasal apa ambil cuka? Rasulullah bersabda, ni'mal idam al-khallu, sebaik-baik lauk itu adalah cuka.
Hadis sahih. Buhlah yang panas minum. Rajin lagi campur dengan madu lebah, rajin lagi campur air sauda. Itu ubat Nabi SAW. 200 turun jadi 130 darah. Kalau tak turun juga ambil nok 100 kipas depan mata. Lega terus. Buh 10 keping terlompat bangkit terus. Itu saya melawak tu, bukan ada apa dalam kitab. Jadi nak abang bahawasanya Nabi SAW tinggal tibbun nabawi, perubatan cara Rasulullah. Baginda sendiri penyembuh. Ada satu tempat dia kata baca salawat syifa ni syirik. Sebab Rasulullah ni disebut sebagai penyembuh. Dalam peristiwa perperangan Khaybar, Nabi SAW ludah di mata Sina Ali, lala tu sembuh. Dalil dalam hadis sahih menunjukkan Nabi SAW menyembuhkan orang sakit. Mata Sina Ali sebelum perang Badar sembuh dengan sebab Rasulullah meludah di mata baginda. Maka apa sahaja yang kita lakukan apabila kita bersandar kepada Nabi SAW, kita akan mulia kerana baginda semulia-mulia makhluk. Maka hasil yang besar daripada kita pulang daripada masa program maulid, yang pertama memperbanyakkan baca salawat. Aqrabu, orang yang paling dekat dengan aku pada hari kiamat, orang yang paling banyak bersalawat. Yang kedua adalah berkelakuan mulia dan berakhlak mulia. Aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah ahsanukum khuluqa. Orang yang paling dekat dengan aku pada hari kiamat, orang yang paling baik akhlaknya. Dan akhlak mulia itu datang daripada ibadat yang sempurna. Ibadat yang sempurna datang daripada akidah yang betul. Maka akidah yang betul merupakan perdu pokok. Ibadat yang sempurna umpama kantin pokok. Akhlak yang mulia umpama buah yang lazat daripada pokok tersebut. Maka kalau kita tanam pokok durian, kita nak makan buah durian. Buah durian kembang dengan ranting durian. Ranting durian kembang dengan perdu durian. Kita tanam pokok pelam, buah pelam kembang dengan ranting. Ranting kembang dengan perdu pokok. Maka perdu pokok itu ilmu tauhid. Ranting pokok itu ilmu fiqh. Buah daripada pokok itu adalah ilmu tasawuf. Maka ketiga-tiga himpunan ilmu itu, di samping ilmu yang keempat, ilmu tentang peristiwa akhir zaman yang disebut dalam hadis 40, iman, Islam, ihsan. Yang keempat, asyratus sa'ah. Apabila kita belajar, kita akan kenal bagaimana kita nak menghadapi suasana di akhir zaman. Saya tutup dengan 3 buah hadis. Hadis yang pertama menceritakan tentang di antara tanda akhir zaman, an yal'ana akhirul hadhil ummah awwalaha. Umat terakhir akan melaknat umat zaman dulu. Berlaku hari ini umat zaman sekarang melaknat para sahabat. Antara tanda akhir zaman, orang yang baca Quran tak lepas pada rengkung dia. Quran dia baca, tapi ayat Quran tentang orang kafir dia buh ke orang Islam. Orang kafir pergi sembah berhala untuk mendekatkan diri pada Tuhan. Dia kata orang tawasul ni serupa orang kafir. Dan tanda yang seterusnya, Nabi SAW menceritakan akan berlaku di akhir zaman satu peperangan yang berlaku dekat dengan Nahrul Urdun, Sungai Urdun, di mana sekumpulan antara golongan timur dengan barat, sebelah satu kumpulan orang musyrikun, satu kumpulan orang muslimun. Siapakah? Sahabat kata ketika Nabi SAW menyampaikan hadis ini kami tak tahu. Kerana perkataan Urdun tak ada zaman tu. Rasulullah cerita akan berlaku satu peperangan di Nahrul Urdun. Nahrul mana? Sungai Jordan. Lah ni baru orang tahu. Peperangan antara Israel dengan Palestin sudah diberitahu oleh Nabi SAW di hayat baginda. Apa Rasulullah beritahu? Sekarang orang lihat. Maka mempelajari asyratus sa'ah. Tanda-tanda kiamat kecil, tanda-tanda kiamat sederhana, tanda-tanda kiamat besar, merupakan ilmu yang keempat yang terkandung dalam ilmu Islam, iman, ihsan, yang perlu kita pelajari supaya bertambah iman, bertambah cinta kepada Allah dan Rasul, bertambah taat kepada Allah dan Rasul, dan bertambah ittiba' kepada sunnah Nabi SAW, sehingga Allah memberikan kecintaan kepada kita dan Allah mengampunkan dosa kita dan Allah kurniakan kurniaan terbaik kepada kita semua dunia akhirat. Saya rasa sekadar itu yang boleh saya sampaikan, yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Salah silap saya mohon ampun dan maaf. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Tuan Guru Syekh Aminuddin. InsyaAllah kita sikit lagi majlis kita, sedikit selawat dan terus dengan katuk doa. Kemudian muslimin dan muslimat, oleh kerana tak cukup kaki tangan pada hari ini, maka minta tolong semua jangan balik kecuali bawa makanan pulang. Jadi terpaksa ahli jurutankuasa minta supaya semua kita pakat pergi ambil
makanan di belakang, buat balik sebab tak ada orang yang berkhidmat ramai pada hari ni. Depa masak semua daripada semalam. Depa bungkus, kemudian depa minta tolong kita pergi ambil di sana, lelaki dan perempuan, tolong jangan balik melainkan bawa makanan balik insya-Allah. Kita teruskan dengan selawat dan doa insya-Allah. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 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 Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashraqal badru alaina فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري. أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين. حوضك الصافي المبرد وردنا يوم النشور. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. عالم سري وأخفى
مستجيب الدعوات ربي ارحمنا جميعا بجميع الصالحات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله على أحمد عد تحرير السطور أحمد الهدي محمد صاحب الوجه المنير صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ولقد أشرت لنعت من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجان والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا لكن حبا في السرائر قد دعا لمديح صفوة ربنا وحدانا وإذ امتزجنا بالمودة ها هنا نرفع أيدي فقرنا ورجانا للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربنا أخطانا واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين وساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واقمع كل من عادانا وانظر إلينا واسقنا كاس الهنا واشف وعافي عاجلا مرضانا واقض لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات وأصلحا عقبانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله
ما حركت ريح الصبا أغصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين آمين بسر الفاتحة وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل اللهم فينا ولا من معنا ولا من يتبعنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Jadi alhamdulillah syukur kepada Allah Taala majlis kita telah sampai ke penghujung dan Allah Taala memberi kepada kita kelancaran. Alhamdulillah, minta sila ambil makanan. Terima kasih kepada para masyaikh, para alim ulama, Habib Ahmad bin Muhammad Al-Kaf, Tuan Guru Syekh Minuddin, Syekh Mahmud Al-Wasabi, Tuan Guru Ustaz Johari dan semua para asatizah. Jadi terima kasih juga kepada Tuan Imam, timbalan pengurusi dan ahli jawatankuasa masjid kerana menyokong usaha kita bersama dalam menjayakan program pada hari ini. Jadi insya-Allah kita akhiri majlis kita dengan tasbih kafarah dan suratul As.